Vet Limited, growing healthier futures, one harvest at a time. Akitika wanani nyakengende. Chai, omongnero wachirego. Tikangende kwa nale yo. Bw'Enka. Ya, tikani nyakengende. Ndizi TV. Obwansu bw'Omugusii. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Mwanchumuliro Ndizi TV andonsia soberete nandi marobengia atokonyora na sembeo anene asumoroberio Oboseera Bw'Enka sto kwanda emeroberio sto kwanda mangana igoro yokrosa chinga chetu twarigereria anene tukurale turigereria na erusa yabeire erusere ntamba sinini twaturagereria na eruse ni bwata mangana mange ase egochikobe ntambe kabisa bananga bale family jinyige kugaje chabuneka twarara abantu bahoitanaga na haria konda ngunyarire ase birobiro bosikoni na kwale asema maroba yaboniga asumurobiro Oboseera Bw'Enka asenjera yabene nyorondora senzemo yemitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital poiga senzemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News okonya chingaki na boto tweet @Ndizi TV News ba karangere kyao usibulia uragani go twase maroba yaboniga na boto tomera wetera se number era skini igorabo era 0792192834 ini namba ito ye studio ase maroba yaboniga poiga ontora senzemo ye website www.ndizitv.net amno togotoka asemero yastinza ngebere nainye ase obotuko bwarero ende utubwati asenjera yabene Petrona Mokeira nerore magaye kamera kwene kuna mulugine chibicha gocheire asenjera yabene litukurero gotebini gitochiko kwanira kudentara tutara ikoro tiganda kwa tiganda alibaga andi ngotebina ingotonera ase studio kwenye amwari ni kiandiki komi ase maroba yaboni. Karibu sana Wasiri. Thank you so much. Bwana Brighton. Ngwana libono mwanjumurio motebina aningo kiana bola nyore mbare bako maide Wasiri lakini rende nabo kubatebina aningo asenjera ya beromede na bantu barabwina Wasiri oningo ando mete bango tebale na once a teacher always a teacher once a Wasiri always a Wasiri na bigora bayo na bago teba igo litangan kabisa bia mono Bwana Brighton aso kongari bagairi rit kolia lero na kongari gani aiga se studio kwanza ntare introduce ni on request aba tubaita bategereri mungabira ake na twaraga kuba akuga isire koera tigangi yenga nyasaye nkonyare nkawa seko bagago nsumbwa chinga kichi tokuamba kurugaiga ase TV yetu ya Ndizi ase lietanguru ku Dr. Kibo Walter Bichanga na ba omwaziri ase county yetu ya Gusii na kieko era Brighton yako insistinga ntene Wasiri ngana bete waziri eliete lindiro na kabisa no tena Wasiri ndo na bwaderi kuba isiri kiri kuba ne lia mioro maideri kuba ndo botame ko torire ikuba ndo ndia mioro na ndengo ikarire dia sira Wasiri ndo maidene linino na chite kuri na ento bwaderi linino na ranina maida ntaba ngaba maidene linino lakini wone linino ndo nero nje ko tera nina nero nero Wasiri endaba asante sana Okibo una banki mu maitenga na be Wasiri ga igasayo orogongo rwitu rwa Gusii bose county yetu ya Gusii besides that ni gondo omunyankongo asesema yo kurwanira ekene ky'omwana umumura na boigo asokwanira omangana y'oburweru bw'obongo ekbine bintu nabiri gukora sama tukamatambe esengejo nanyorenga omwana umumura nabwate iki challenge kire special ekitutaigo cyatwari organize fune a society na boigo no enese itengima nturarigereringa omwana umumura nere nabwe natko gako special attention egerenera anya ko baga kwirwanira naliara anya ko baga wikirania ama kwende birangare byaye na kiyekwera a president William Samoei Ruto and organize the last Mashade akanga na nchi sawadi ne kwende medo una omunyankongo asamangana human rights te omwana umumura na bantu bobwato obokongu ase birengererio
Buya sana iko wasi no Munyankongo to ner iko ngo kwa ngericho. No erino kwa ngericho iko kwa we. Yeah, it's so pending ekere function ya ngericho ekwende na etu tuzo in my absence because na lenge me ya Kenya inasogeta isko ya Kenya lakini ningeire meto eyo iko na ichano Munyankongo. Iko no ura series ya Munyankongo ba Buya sana iko na ntamanyitu manjumwe na no to no Munyankongo gaiga wigwete niga we medo esari ye champion ya bana bamura amete kwasi tureka se topigito kwanje na abana abanyaruka na babere ba kwana rumono asa matuka mangi kwana abana abanyaruka kwanirwe matuka mange na ebyombe aho tosara abana abanyaruka nini abana abanyaruka basiru be usanta tawo lakini wasiri era koja yudikina ako siro mwana unki wasiri ko rora siro mwana mumura otigo munyaruka so mwana munyaruka neno ale gati nche ditangani kabisa omwana enyaruka no muntu nganjete mono timbu ati bokongunde eke bokongubwane bolinga as mune miaka yagendereire omwana enyaruka onyalire ko bagako supported as chingira kiri kinyinge e constitution ya Kenya igegotete omwana enyaruka tugogo chakira serikali ngegoja ko wansire kuruwe ya kipaki ya kwananga youth and women. Tochi Uhuru Kenyatta nere kalete funds chia youth and women. To oche ya William Samoei Ruto nga sitega chiwes chintanga ni asichiwes chintanga ni pia gwete. Iga tumete chibese chikagenda ase kwende ase bengi ya KCB 350 billion. Chikonye omusubati. Omwana mumuruma nyagotigara. Chieni chio chonsi pia sikiaveta. Echiko nyago support omwana mumura. Omwana nyaroka. Yagera bono omwana mumura ocha gotigara orangera tanchi. Tuise kwa endringe nche kabireyega ngocha wikira tole tonyore ng'omwana mumura otigira amachukumu ayonsi pi otigire ubwoboire ebintu biri bwana atokora na ende to anse ko revise constitution ngatiga tuyibeke echikorige omwana mumura kurwe mesosi no imasachire tumwira nigo cha sarabu igo okugari kwa nengolinga abana baswati babere empowered na ende ntoigo kana tiga bandere ko empowered lakini no mumura nera abe empowered egera aimo kigoro na liara cha kumanyanga ne kia ko handle the empowered girl child and the last one almost party asbabeta ngabaendete konya ko empowered barabu baikire batwarire that freedom and ba feeling egente getanga ba ko relinquish is their traditional responsibilities bona bamanyire ko muso mwana mumuranga kiri responsibility kitware gukora buna abana baswati etutaite nayo mumurochiche tubwaterane lakini ba ekero bakurangiri mumura bamanyire utigo mumurere kari kiri responsibility kiri kiyaye neki kiye muswati na kiro kipapagane mbagotaka ngonye babagane cy'umuswati n'cy'umumura babagane babaganire cy'umuswati cyuka umuswati yotanga kinde nyomba icyo naye nkonye gusubiza ibintu kora gento gete na ikingo koreke lakini tozo ko kiskari to kukikoriye ryo kitwira nire gaiga kibesi cy'umusacha n'ekyaito ecy'umuswati n'ekyaye kiro kibono nkiri wato kande nkiri kubange gukora rumepange ndeyonse ekiyagenda umwana umumura bwoboire ko nyuma kiyagenda umwana umumura obere frustrated basoire cyanga basoire abandi bako bakonyora kipigipigi mbata yetukorengera ligento kendi gyonsi abana omwana mumura otwarira oboba asenjirere nene mo ngosoranga kitatu mumura kitatu ndane tubo ba mono tigatochi chamo nayo muswati kikwabere empowered ntubwati bokongo inchu we need you tutbwaterane tokini chifani buya sana etobgindo tunyo kwana ujesa matukare bosina omomuroyo nkia koboera na daktari atotebiria simaro no momura bwaboire sari amachukumu and kero daktari ngo totora kwana buna omwana momura Gusii meta monta taranya mwana momura bone kero tora se chinga kumajaro tena kai iyo nanyora abana bogo meta tena oinya bisagani kwegabara ba kwana boyo lakini omomura nene nabwati ngenjo daktari atena go ikasiru tebwa kyatokona na basango so abali bode wale skuru baso ase binyugwa baso ase boda baso abatara kora masomo igona kitoja ntucho kwande igoro yo mwana momura ngaki ago chikera otebirina hande tuchikorina none nkwanto cyo kwande tukurana abana bamura none abagaga no bakwengenda mano nabo mwega turu kwando na nene tukurero manjumere ngo kwira weka seto bigiri tukurero ngo tukwana na erongo deye nibwata mangana mange asema tukaya masini tuare guna abantu bengentire abantu baitire bakaba muraba mwabo na abana muntu itira abana bae tugete kurwe menwali tugete kurmarani tugete bikorwa awo erongo deye tutura kwana ningiye kogera ekero eru musimu oyo buyo day ebikorwa awo bigo ikera byakora kana chinga yere none chinga cyasarika kwe bantu banyum baitanire bakorere bintu awo ekero tucho kwandra asemaro yaboni yana
nikekogera omusimu ekerole a festival ebintu ebinge byokoreka chinywa maji nyinge cha sareka mwaka kwe no chira segete mongino chira segete ebintu ebi byesereka bonte tuchake nkwana yito asemaragoba yabole tutumere uchumbe yaona ahinge ko roche nkekogera ebintu bya obosali ose ebintu bya gukorekana Gusii ebibe anene asichinga cheito abana gonyora baramarito ogosarwa abana banyaruka kwa reto kwana tika gusara abana banyaruka abantu ngoitana bali ikire to kwana simara yabona inki aoroji keirire ebintu bigokorekana asichinga cheito bire ebibe ebyagerena Oboseera bwasarekire asorongorweito rwa Gusii ayina to kwanda asimaroba yaboniga kwasire to chaka to kwanda everyday ingekogera ebintu bikobe binge asichinga cheito ase everyday intutare bikabuya nona abayibona batare bikabuya ingekogera wasiri mbia mono sana Brighton daktari ditanga ni kabisa tiga twansere gaiga holiday ya December ni holiday yere unique ntubwate chi holiday chi akabeiro no kurkare holiday yenja akabeiro lakini chi holiday ye kinaende chiri sato ntubwate mutinyo kane tugatwara mutinyo gatano gatatu na tugatwara December tima thinga chi holiday kina kiabete decided because chi holiday ye kinaende chiko anda ne chinga ki embura ya akabeire nyingi kurwe miaka ya kare nabo mitinye yu ngere tatu igo na likwale ko nyatubwate embrere nyingi tima thinga kia kolte ega conside. But despite that, holiday ya December yakoba unique. Holiday ya December yakoba unique njirereiga. Gosere njira ya kivyake esengencho yebintu bikubwate. Nambe yemo holiday ya December nalitubwate chishere chire chinyingi. Ntubwate abana kwenda bali iburu. Namba ibere ntubwate ekwende Christmas ngoja kere. New Year neroro. Chi celebration chinyangi nchiroro ebinde byonsi pye bigoikira December nali abantu okonyora babwate libaga barakora ebintu. Ekero ya ikire ebintu nali bigokorwa holiday yeye ase miaka nge 5-6 yaelire holiday ya chiga change mono gwetaninga yakabira matukakare amatuko amagega abane bagasiekire school bachichanka mwabana barabugwansera December gewa ya November gewa chikoera na December iwangu mutinyo yomo amana yera abana bairane school lakini bono etafauti ya beire abana boniga esengencho ya reform sesemo ya education abana bone bagocha siko mwabana barabu ange mitinye tatu wetani ebinde itwate ange Christmas inkeroro chinyangi nchiro ebinde byonsi ipi na abana bonse nandi bairanire nka no humure na barabu abana abekero bari school they ekwende amachukumu na roro mu release it mugatikira abari mu bari school nande to wakira abari mu mbija mono yako yari ba ku play a role ire nene mono batokonyera abana bakina ekero bairanire kaiga abana be bwata amachukumu aho batagete kurwa sore goikaparagire aje buno muiburi goikwa kisha no engejeri bakoragire school tayari bago chokuragira nkaiga nkuragira bari enjirira fatali yake kubwanga bari school namba ibere goiko toke ngeriso lyao erire aita segasi okora na ndero ikabaga igasabana goike toke ngonye ne kinyangi kwa bangete boseke kende kwa bangete boseke gyosikyara okorekana abana abano bari patchet goiko babangire kaibago toka na kibakorerwa ase ibinde binga bigenderete na goetani ayo amachukumu na ora ya kawaida nekyo mwerio economy yaito ya Kenya boniga yabeire nkongu pono kwamenya konyoranga emichi ya twarire libirira liriguru erinde mutai bantu batayikomanya ase likorukorwa yekwera ekwende buni yokorera abana abantu nabakesana kumanyanga eke ngonya yani agupibanga oborto umkurubura asabana bwaruga abantu bande nabakolega asyonyora agutwara no pressure atama pressure kayago esengeje tayikonyara gupima ebintu byonse oranga oborto kaibo korukorwa igono daktari emonje muri twende kwanana ebintu byokorega ne binge asumusimu we Christmas nene kamoto tana it's festival season ya amotinyo bono abana bono bari sikwange metinye bire bari bona bayibunga kwemurungani bale na bana bunga bale nini abana ngoragira bale bintu binde yamakwera tokurina ngakyo Oboseera boika bwasareka engakeye yo musimu yekera abana baleka katokonyora no na abana bakonyora marito tutebina inkia goro chiki kuirera ebinte bya korekana ase eudeye kyatwarana chinga chinyinge
napoko nyana no muwaka ngurwali Nairobi ochabone mtu biasareka usaba ntekero bale rusa muntu ngoma na barme daktari bakoma naki ngaki otarangina no ne retreat yako ina kumoto jumande abo kimambo kongete abantu basinya ngaki tukuligereria toranga kito konyana ende totigere gotwara Oboseera ase chinga chetu mbia mwana karmana tutubwatia imeteno mongino ne ferista nyanjama na bana banda tutubwatia se maroya boniga na daktari nimeteno mongino na ende mongino na ende gotubwatia ngana so kunyombe na atiga otio ni Ndizi TV pasi ninkoro chamo na bana bia mona soko ndigeli mongina Teresa nyasuta mongina mama engitieri tata ni maithenero ni ndigere tunaiga kari ku Nairobi biasa maithen ntora ndia maje to kunywe wine mbia pamanya na to kwa no Oboseera obo ntubwate bantu ase emero ase chinga chitu biasa bono kinga ngige kogera ebinte biko gwatwerere ina ebintu bikogera ne bibere bitatu lakini twamenye korana abantu abange no kwerusyo moyo omusimo wena bono mutinyo chakaiga no yonde mutinyo no chaketeiga tugure bisange bingi muntu kwerusyo moyo okorega ngige kwerere kina bono igo nabantu tutarete nenda usiningi libereria bereri nyingi wetani economy nebinte binate abyonsi byekero kubekamo libereria bereri nyingi asabantu bono okonyora abantu bawo compete batete okora ibintu bire bingi asikinga kire chinke lakini binte biri gukora ki biri guikerana na wetani gagwe omanyete enga kiyiga ya ekwende ya December nkoretera abantu amo ebintu mbiroro omuntu gaga kari guchiari ari pisi ya okora ebintu byaye bokonyanga ebintu biro mugutiga gukiga byaeta lakini uko bamo kwa abantu ngocha kuri kwaleta na bara ndakora kuchingira kiyaye kwanyora abantu bakogosana ebintu neliberere ne economy ne ebintu binde nga biroro kwanyora ebintu bisinini ke piko so kwa weight na umuntu gaso kwa egento weight yale tobo komwa senkoro yaye yagera bone getu kirtwatanga mental wellness kiabe problem kwera umuntu ngokurigereria umuntu okorora umuntu ngo oyobona ataite kongita ekine kyako bonko bwa no umuntu no munereria oka bwamanya gukorera bono mwasore gutwara ki problem kiri chinke kyagiro ngora na pressure yenke buneroro kwanyora nk'abantu baitanirie bakorire ibintu bitatakire tukurigereria boniga abantu abandi bitira abandi baguita abandi ekene kya mwana taigento kendi gekwera pressure abandi chibese kyagera abandi obosani n'obosani obutogoteba narora noe muiso ndeganto batabana bagotaragali kwende town yaitu bosongalia singeje umwanafunzi yaitu umwanafunzi unde esingeje yo kwetira sobosani lakini n'obosani obo ngane gedege sinini nga oyo oyimukire ngotigaro oyo okiaso yunde kwende ebinte kabire byo konyora nga egento kyagera nege sinini nga aita oyo tal ebintu birataikirania amagena arataikirania kubwo oyonde yagera bono kero umuntu amwe nga bono oyo taigwikirania usuka gukimwiro gaiga yareta liberera oko egenteke mu abantu turakore toteme koremererania enga kiyi Christmas ninga kirenke na tunyare kuira na maiga na turigirerie ki responsibility ninde nanjye nibwata bane school ekero chiskuru cyasiye ko narakwanira abayibuli aho nigenda nabateyekerera isi nambeyemo Kenya education system yaito ya Kenya nibwate chingira cyaye ehito kunya gusabanga some reforms chikorwe egera bosenjito konye ngabona abana ko bayisiku imitinye bere megima na ense ya chenchiri omugaka no mungire bakuboko bakora ki bagende gasi kwanyora umuntu mutigirete kaiga no mokori emirimo lakini ekero umwana ari school gali at least a responsibility rero abari mu baito bakore gasirengia kotemba bari kurwanira abana baito asenjirirengia bono pressure yekere kunye ko mount ya koleta bokungu lakini ngoja naburiga na nda bayibuli na batebiga enga kietu ansire ya December ebwata mangana mange na mpeye mubunu muibuli egento bwena tukumanya ngeringa December terakura mwana utara graduate omwana ojanyu ali gwikira nenda akoreki ayira school igongonye kwali kunyara wakane fees boniga ayonya kokora ebintu binde gukimwiro akana fees wakana mapema mapema mbia mapema is best mbia mono
akane fees kuruga ubone bintu ekinyangi kikigocha kore nyangi yao Christmas gocha kere spend komanyete nga egwende eri otari gocha kunyara goepa yo wakanero mwana school kwa yakanete abari mu baitas mwabeta kaki mu basikwe babana mu mbinga bone mwatotomireta abana gochaka ngabono abana itokubalera igobono mu bwate responsibility daktari katoko endera ntotebana ogoja kwa abana ka asumusimu we Christmas bono bakiri mitinyebere ababiri bagotana abana abono batorosi ntobena abaiboli impara ira responsibility ko bana abana babo era abagiskuru njiasie tunyere na covid-19 njajete eka tokosa sana ntomanda na skuru chiko yoro yotebena no na abaiboli aba ego ntobe prepared na abana bago chitagende yonsi babe none metienye kwa tena ngori kitore obongai na abana babe ege school lakini bono baraba bajiri metienye nene ebinde itokor igore nesita kwera kinegente ekanege oche kiabe ke beno nenga kia covid-19 actually abana beitete abange mono ntwa tarete michi ao tware gukwanira abaiboli ao esenge yoko taba prepare ko handle abana asikinga kiri kintambe abana abange kinyaruka ekiasaregete ekide kigasoka ekide kikanyora abana ebi ni bintu na ndiboni ga December ebi ni bintu bigocha byaba umanyete oboko ngo twatebanga abantu baweita abantu batwara problems taje abana boka bagabanta bani etuke abagaka abangene kwanyora umwana osalekire ochikumukwanira kwanya mwana tayikoigwa kwamakonyora bono omugaka no mungina boka abanyene batwara oboko yagera mugaka bono tayiguchigusika mungina na mungina tayigusika mugaka koranga okwanya abaibuli boka basore gutamira na bose bakosoire kurigirira ninga ayenayo gotete umwa ebibe by'umwana ayenayo kogera umwana akora ibintu bibe kize gikiansiraga abantu bakorera okoraki kurwana preparedness na nenkongwake esingecho twekire engaki kiro muntu boniga agosoko ochikorigia omongina asoko ochiskari ochikorigia omugaka asoko ochikorigia twesi tukwira maragobe tukwira sakuna moja keri ikiasi yakoreki kiasi kigwe narenge ese ya China matuko makaiga etira egente kama narire tioro na ndike kango kiasesemo ya masomo abane bobwate program ewasa saa moja ya mambia paka saa moja ya butuko abana bobwate saa moja ya mambia paka saa moja ya butuko kitote abana babere ke school ale boyu ya ngiye ko bako egwe program we eserikali ya realize ringa aba kiro umuntu ari pisi abana abakuba bekankaria still no na abanta bakoregasi mbayiko ba committed okonyore basumbogete biragira ringa abana babayise gusamba na nyumba abana babayise gukora ibikore nyumba abana babayise gukora gento gite bono eserikali ya amwirenga tigenge ki abana gocha bali batware ngaki ekero no umuibo no na abayibuli bagotwara kinga kiribo bwate kwende mesimu to ngasama winter and dini kwende season yecho ekene preke ria abere na ria abayibuli bakawendaka baba na abana egente kabire kige bono Kenya ga tuwa seasons kigoja gotolea tutogendeka tukikoba na ama na America ba winter na jigo no na America ne bwate season yecho kigoja kiagera abayibuli bono baikarasa na abana babo ekitotabwate Kenya ga lakini ndubwere to accept obogimo bwa change inga bono nga technology yakire ekero bono ekire omongina no mwaka ngo tuchikokolegas boni gakubeka no n'umuntu nyumba akokorere gazi Kenya yaikire level ange e America because America koliko montaje wakorere gazi nyumba igere gazi enkongu no Kenya no turuchi tuigo chikonya muntu ko chakulika akokorera abana nyumba naye guchi wakorere gazi mbono n'iki kire to soye kubagana to chikorenda abana lakini ni gonko pasora toteme go balance kidogo na go balance nyuma totale kire ekwende America yaikire nyuma totale kire level China yaikire tiga toteme kurigereria torore noe mentorship ntubwate issues more especially abana bali bako ba raised by single parents no na abana abo ngonye no mugaka watigaire na abana aba nyoro muntu I'm not saying ngonyome nigongo teanga nyoro muntu ora active ne mother figure achicha kwanira abana abaiga abasominga
neke umongina abwenete kobaiga naende anyonye n'inyaruka mubwenete okoraiga abamuri mubwenete okora ebintu iga mwonye n'abangina aba bale single bakurisi abana tiga kukini abana batobwat father figure niyumusani niyumuiri niyumumuromino tiga chichekarasa n'abana bao egere abana baberest because ebintu biro twebire tradition yaito yabeire undermined to affect it so much yagerire none abana baite baokina batabwatinchira ingenjo kiri kintu chimbo chingi we sana no wethe na tonete asumuru Oboseera Bw'Enka simara bana tokurwa bose bikabisa don daktari aho to robo semi bikabisa aho to advice ngitoko menya asumusimu be Christmas ose season ama tukonzi otete na bana wega bakwanirwe na yebwero beri asenjira yabereka tukuragire ki SMS yinu mwatumira se studio simara baboniga tokwirana atuma otebana inkeko gara basaja barba wekora mwana kubwa basubati abunguri tole boigo abaibuli ato atebere na bono barende asoboseera bwabo na abana babo abana bale bono bahabeire adolescence baigire jinga kijonyora ngakyako morenda daktari boigo ngakyo umusaja na kwando mwana omunyaruka na bono kigwegirega gwaje koboa nina ningo sina mukwana usakoboa nere ne maiga abungwe katuru kwandika na soma SMS bere seto asimaro bayabone evans mokwa kurwe momo saipa keroka watching live asante sana Dolphin Morao then a good evening always tuned in imeyo Oboseera asante Dominic Nyabuta na umwalimu Dominic Korukembu amasago base June no ali imeyo muroberio Keva Onsiem au then a good advice au then obosembi bya sana asante and beach of tena kurwa nyamasibi nyaliba alimasaba kazi nzuri they all our children other bana abonsina baito we stand for a boy child adana yani out na as Oboseera omwana omumura eno kumochere from Izebania border niko ndani Oboseera Vincent Kanyorukuru Iranda niko ndani good advice waziri watoto na wasasi watching live watu wa sana Samuel Ondiba just ni msimu season period de bana fanya no de anuali me yomroberio se marogoba ya aboniga santi sana Petrina utaona hiyo ya Samuel Ondiba just fanya anasema hapo asante sana enara de ana Morgan Cringe tena wasasi wa watoto na mtoto fulani hawakubali makosa ya mtoto wao hadi ukimpata akifuta bangi utaambia wazazi wake kwa uzu wanaona kama unamchukia ufanye nini eneri boli abordina abaiboli abaiboli mbale batanjeri goso yo mwana obo abonye umwana akunyonya sore ochigontebi injetingwa ngakibono tutaketokole aya society iraneli eli tumekwenda yuande daktari mbia mono sana omoralia ekine tuke ekene sana teba in fact ngatwate banga pressure nyinge boniga abayuri babwate nelinga bawe kabatura differences esinge ya bana bali babu boka banyane bayibulete okonyora omwana bosene nyaruka okorira magoso gago chichaga kuburi una mamu mwabo esinge nje nyaruka okonyora uri babwate uwanjiriri kukia sise omugaka otebanga yatigo omwana yagera bono mungina ororanga omugaka agosari omwana karigirereti bose ya toka bose ne omongina omwana nyaruka okora magoso omugaka aho chukuburi mongino mbote nga kurati ko mwana mbwango kumuira tigo omwana mpiyale tarakora magoso nanda boko moteya so mwana nando aiza data moteya so mwana ale yende kyuma etingi koerera agalia so okwanera more especially ekeniri between spouses omusacha no muku okojorange koreta obobisa ime yabo yekoera ngaba iboli tayo ndandongi eronga muibi eronga morogi muiboli tayo tatakirita mwana oya maya kero muiboli na atakirita mwana oya maya so okonyore kero muiboli yaroche ngumwana oya kena okore magoso no muiboli riga kana omuibuli obona abaibuli boka banyene bagosa kwangana bagosanga kwangana bale omwere yegento gyochikoba wanyoranga amagosa soire ko bumuchi abantu basoire gutwara differences nige no muntu positive problem no mwana oyo na indi ngonyo mwana oyo kolta amagosa na ndiga amagosa gago teteu ya omwana makwendera gusalimono omwere oye omwana ocho saleka igotwire to debe daktari krondera tena no mwana oyekera manyire igo na barango yomo babaibuli bae na berigo mwana tayo ntukine tena ituna abana twarenga mwana tayo oranyora umuntu komotetea abeta mwanja kubua
tamwanja mono kubulio taiko matetea abana abanga macheso magoso bago chibako na gosora abana bategererega abana abange ngonyo gokora magoso naende umuibulio gotetea kwaru kwagoka ngogoteteire komaithenga na magoso ulio ndogote yekene kwa mwanga emia kekero yasukire negentekyo I'm sorry goteba lakini nde tayo ko ba proud lakini okupia gukwana omwako mbinto tata mwaka Johnson bichanga mwaka Nyameta twarenge nare weekend Nairobi agantebinga omanyito umwana ekirata ikuigukaro moke gagotebu no muibuli nendo kumoteye kene igagoja ko realize imyaka ya yekero yasukire nekeragoja ko realize gento kiyara akore nigobona goja ko give up atigo boli ngabono bwimo bwambwire gento gionda ndakore bono ogwetana kulikuwa bibuli umwana awikero so wancho muibuli yo mesinge muibuli yo tagote kwende yale toboko kwa abantu baje guitana egento kende minto mwanya gitinge twasiriti gentekemo negenteki ya toitire Gusii kurwa ensemo ya politics gochira ensemo ya magendero nebintu binde binge mwanya gitinge obwanchani buri bwa kare twabwate mbuyo ebagoteba ngobwate semio mwabo lakini bono semie chiga ntuigo semania etwaje tugatwara obworo tugasiria obo amato bye buri twabwate obwanchani buri twabwate omwana nigare koba omwana bwekenyuru nkwira ni riswali rindu twaboro omwana nigare ko bwekenyuru omwana ngonye gakunywenya sore nigonkubanga oyo bwekirani ane ngonye gakunywenya sore na achahigerio yone bobe igo ni bwate right yo kumoteinga aye tata aye baba amangana yinyasora tai mangana ali maya na ngende kwana na bayibuli baye mbateiga aki omwana ugosarekare na ndiga gosareka egintige goje gosaria abana baito gochiposio lakini bona bayibuli twikire obwanjani buri twabwate bwakare mbuyo igo gochigotebi ngo mwana onyure nyasora koimuka igoronga ndidagote yo ndendero umwana kwasali umwana wama gusali umwana pi na ende ngagusarika na yo mwalio yagoja gutanga na gukora ki goita gutindika akoiririra banse nyuma ataraite kirani eyo uri gotebye kene Herondi Steve Mbiamono asumuru Bw'Enka Bw'Enka koranje boli wasiri elitingo moboli kiagera ntoli asensemo ya gesiaza ingotora asensemo Oboseera Bw'Enka asemaro yaboni akorenda enda sikingese gya kabere osiri boli ya kabere kwa bolina Mbiamono ebintu ebibe nigo bigo kolekana asengencho yobora yobe koru ase abaiboli abagambi amo ntabarayi bonsi ase obomo nalikengese kinasome party eyo esengenje yendene ya siasa naliko boli Dr. Kyarni Odora Sensebo Oboseera naye nganchire boigo asemuro biriyo ni owino wa unique quality furniture nyangina na furahi sana na mafundizo asante sana High Preton ni Petra no mogereli obono marogoba kurwa mosonde etobwate brak kurmo isonde etobwate brak otbono no onde inje ne menwa ase obose no ale ime Oboseera koraka karutumeka sensemo yemitandao yona rogo Chris kurbo Gusii ganga Kisii County okoro babwate brak utakino ale ime yomurobelio otemire njerende agotoligereria Lucas Ongol korubo Nyameuru omosojo Brighton na wasiri aya mwarentire namaya lichiko likogera likoligereri aba nalio lirabekire abana gusarika agoda lichiko lyabekirwe alirire abana gusarika abana nigo bakwegambera wetera oboene bwelichiko abayiboli batigire abalimu abana babarere discipline y'abana uchumi yabeire getango gyogo ikirani okugani kwa family otebire binte bingabona uchumi nelichigeri abana atotena lichigeri abana nalo nalili abeire libe naende na njira nere kabisa omanyete oise koligereri chinsebu na America ekera kiasoete kubika machika yo gutanga abana bose kurenda abana America banyana yachire atwatambe tayia saba Africa twikire bose Kenya twikire bono ntwe tokoenda twobwatalichi kurugari twadeta liyo katwabeka gangapa ntutweka abanyene tutarayikire level yo enga bono nga corruption chinsi chisiko teyo umonda ujikubwa tuna corruption yokoraki
orisign no gas egete sinini kiagera paka no president prime minister chatige gas singe ya corruption lakini singe GM kwendeli chiko twaretire twapige kurwa sigete chisenyo cha advanced tokalireta Kenya gaiga wono nyoranga pinde into konyara gukora ki kobiando ekero goteanga abana batwara discipline at school sincerely we are not doing the right thing I hope kaga kintu twara abantu baratware proper reforms ba device ingrid tutware proper reforms egento kero kingo kana egento ikurunga corporal punishment kero kyo is for sure ngeta kerikebo na abantu bande pale bari gwikira babwatereri batwara pakenda mwamu ukiasa abantu bande babwatereri twagosana naye nacho gwita umwano ebiro bine bintu byarenge bibe ebi bwene ko bapanisha neta kiro mwana tayo kina ataikogororwa atebiunga aige bwene ko baiga aige bwene ko baiga umete omukora atebeteiga mbero cyake munige ko minyoka nsambere bere goika kya umire getugi otigo mwana aminyoke papa atamaiti asago kya atamaiti asakorwa omwelio yekerago je gutumire getugi muino gari igakoirana umuntu akoraita naye omaye kurwote ngabona umwana uyo ngaki onsinyire ogosinyire nakieka ogosinya yeko nayo mukineti naye kwa monyole igo naye na kwalenge iroranga gende iwa kwana kyaba mnetangi twista iroranga mbero cyake munige ko minyoka nsambere bere wika kya umire getugi ekineke Gusii gegotebanga ekero umuntu atayigoverned atorokereiri atarosiribuya orokereri wonki atakeire gukora naenda ataterwo abe kwinjirire ndonge igakominyoka igo ekera akiri bintu byasalikire na ryo oja kumira gutaboka ngaube na kiareng biazana eke Gusii kiera kabisa de wazina na maide ke Gusii kiera kabisa producer ndio ndigerenze na nyina ndage kwa next thing kwa ndege ngao teacher Sabania Omoyo from Tabaga good presentation adera kila mtu awajibike asante sana ukioma ke wanda kurwa masongo inka eskuru ne inka egodane eskuru ne konyete amange mono sana niko ndani yo muroberi kama kawaida radane eskuru asa bana bakwenda babo ne konyete sana asante sana tiga abaiboli banjirane ekero umwana agosire Elizabeth Chinderu kurwa egetubi asante sana Narodeana asante sana kwa good advice mi kama student nasaidika kutoka Rio City Shalom Narodeana erabuno mwanafunzi nikakonyeka kabisa asomurobelio yukuru Nyamarambe sakali tuko live ase emaroba ya aboni asante Morgan Kirinja tena wasasi wa mtoto fulani awakubali makosa ya mtoto wao hadi ukimpata akona kosa anakujukia tu ukimwambia asante sana sababu ndio tutumaji ujumbe chenu asema roba ya Bonia nindoche Evan Sasuma ogamba driver Imbirio Academy Nyamataro oyo no omoiboli oyo omoiboli nombo semye obuyasa nyasaye amosisenie asobo semye ubuya oda nyasaye oseni kabisa abaso asobo semye ubuya Marcelo Ogeto and na Brighton watching live from Kericho County keep the good work watoto wapata kiboko lakini si sana yaudena bana te wanyora discipline lakini tarimono Moses Umenga from Keroka odeno alime yomroberio ase Oboseera eno kumochera dan daktari ningi kiabeire obwanjani bwa kendire abantu bagotamana mono kubwa amatuko hamagega adana ngiye ko yero bwanjani bwa kendire abantu bagotama ni ko nywa magona baminedi ngiye ko bwanjani bwa geire daktari omanyete no ene pipiria ngokwanerenga ekero chisembi kiagukire abantu bakora ibintu bitaboneta gakorwa chisembi abantu bangainire mono abantu batumire lichiko mono na ende lichike liatumire bube no ene culture ito yakoreki ngosire gocha esenge njo ngabona twangainire ngabona Geswahili to kwana egesongo to kwana ebinde byose byagerire byarusiri obwanjani buri bwa kale bantu bono mbayamo engenjo bakabeiramo othe ngabona ngana advanced ngabona no ene nyumba no ene asenali kurara no ene tata na bagochara ale umugino mito na bagochara esenge njo ngaini obongo ngatwendete kungainia ebintu bire twarusirie ebinde tugocha korobo bwabo mageka gobo bembukaro obo ikabobo ikabobo gekwera no ene chinyangi kero nkora kwanira nkora aligererinde igoro y'echinyangi chinyangi kiri cyari kokorerwa abana abamura n'abayiseke kinga kiya December nyangi kiria
omuntu takimanyeti no muntu okweroka nganje ni onde a modern Kenyan bose modern mu Gusii bona ibine bintu ngibine bikoro taikora manaye lakini oise kurigerera buya okonyora nga kinyangi kiri nkiabwate symbol in life boniga ki koru kinyangi kiria kiare gokoru korwekera abantu bakwaruka yamago ikire nyangi yoko nyumwa osoko nyumana ikinyangi yo kunyumana yale gukora kijale gwikira abantu bamenya no botoere na bamenya baigwana ine lakini singe kinyangi ekindi kyabulire ne yende igure tokete ngero ne kombalsa ne tekoletiki tibwati mana boni abantu banyumana nyangi yako rwenene mitinye bire yakora ki yabunekire esinge ncho virtues nchire to lose it tutakinete amager naro kwegera nkoro no kwegera uko ekero uko gwetero takonyoreti enga bono omwana ogukina omisi ebintu getegati kabere no nabangi nabagaka ngonyo mumaete burungi omwana akine bwango asoye gutara ataragura igagutara atari matuku makeiga aira ne kwagura atige gutara pina indebepi paka naenda maye gocha kuirana burungi igonga bintu biri gutiga ngonye tugoje kubiranirira bikave kapa kabikubwatirani Bw'Enka rutujo kore biro bintu bikominyoka sana na ndabura John promise ojoje weekend na mwana bishop anantoka enderere umwana mjari ruango gatokorwa egenguso kisalamu niko ndani ya show with my wife Jacqueline kwamboka batu yasema roba ya aboni mogani nilisoma yako ngekero kwasiringa ndato konya soba jese mesiga utuma kwanenganeri ya adolescence umubuna robona adolescence ekero yabwatira umwana wae munyaroka lende naba murambale gutwara adolescence ekobara response umubori ngakibata kirukwa umubori yo mogo tigeru abakwanete anda soma jese mesi mayakwera nelio eneli oigo korwa kabosi mongina na timetinga kyanya miniye yaye na echaralirie ni adana ninora kutoka Oboseera pea watoto usiwanyime kiboko adana abana ba kwekeboko kwa daktari kiboko kinabote gerikira nake kiryo gochutirene watching from kama kivinyanchwa ni Kilitoni Mokano na my wife Madam Tabita daughters Olive na Liz Oboseera we are enjoying asante sana akaromendete kutubwatia hello hera ni kwamboka kutoka Rio Siri emonga asante kwa kutupea advice nzuri kama hiyo mora awasaidie muendelee kabisa wadanya satuseni asobosemi obobuya kirifu okoyo kurwanya ntrago omwana omumura otigaire magega ase chisemi abawodana omwana omumura otigaire magega ase chisemi ekeko yarana tutagete omwana asirwe omwana omumura tebana tokargo siro omwana munyaruka kato kuira santa tawel sa school kato irino no omwana epoxa usenere tomo devi advice na beta kirigo ga kama somo ayo na maya tuko live na bibi yangu Eunice Marucha kutoka Nyamarambe asante sana bali imeyomorobe daktari kato endelea ekarabano omwana ikira adolescence stage ngotagere kumakwanda mbiye mano Brighton asichinga kichakale mono buna mwanya gitinge kinyangi ngokoja cyarege yagera abana basogotebi ngabono nguko nyagukina ebintu biri bikonya gucinja nakeko ari umwana umumura ari kwaruka emyaka kale emyaka 10 nemo paka 14 ekero umwana ngainire korengana neke Gusii lakini abantu buna abaislam barabu bakwaruka umwana kabwate litukeririya nyorukima yire tofauti lakini seitontu yarenge a right of passage yare koreta kinyangi umwana osomiwo oteugangiyo igekonyara kabagekoba bono ensi yanyale kobagego change esengeju ya technology esengeju ye TV ekitokorigereria kisime kigatobwate abana baitu bangainire mono kubwanga tokagerete bono omwana boni igorigereri boronge no na abana tubwata barabake omwana ore myaka 5 ose omwana totebe biye myaka 8 igaburu mungaini mono kuwansira gosoma kwansira kubwata amangana kwansira ibintu birobongo bwaye ebire igoro mono kubwa omwana urenge emyaka 15 ose 16 emyaka ya magega ekiye kogera boniga tubwene tugucinjia enchira to approach amangana ya adolescence na ndi ni nkuburiga abayiburi enchira to approach amangana ya adolescence singe incho no ene obwamate buri tu obwate
bwanja ni buri tuo bwate bwa mwanya gitinge na ari kuimoka na agenda nate umwana onyagitinga ya baba igenti ko korankikia aye tata igenti ko korankikia aye tata bwena to komenya iga aye babu bwena to koraiga singe nchubu amatu bwa keire igongo sorora iga buno muiburi na mbeyemo ni tukwaye buna umugaka otakwanire nyaruka yao oyetebi nga bono kwabeire omuspati uranyora umwana bose waikisanire obwenete gosoa gukora ibintu iga na iga ririo tamotebia kwenda aranyore uyo komotebia mono ndonyora uyo komote na boigo otamotebeti naro uguchikomotebia esenge nje tutaratwara ribaga rigiye ryo go interact na abana aba twara naye chance ebintu bya abana baito bakoba vulnerable eriete turi bwate bya kabisa aliya se kisemo kiri babwato bagotwara bokongu otokenga nayo wocheine omosemi egentu getakiri aye mama bwato mwana w'umumbura motebinga aye mumuruyo aye omwana oyo bonekera gwikiriga amaskanaro bwena dotwara gentu gitinki bwena tekebeiga ebintu pirura achorere biriga batebi tigatotebia abana baito gekwera bago chikonyora bakubatebia bigo bakubatebia nebirengereri birebingao ebibe nane bose Wasiru mete biro bitu biarire tuaire ireka chetu yito kiri koira Petro no komenda ireka ibere igatorogi au tutokore ende torore na wasiru ikajaje nande weekend tokoro muruberio yo ikena mange tokwande tinengiye kwera abantu bakwengenta ngiragere umuregera atiguno munyaruka aito munyaruko ngiata mutigera agende aligirende no nyanja mekera mbaikirege ikibwandu daktari aja tutebi e weekend kera compromise na chache ataje jinsi chama ikoma daktari gona ngoiguna na gote na jagende na China naenda Dubai nini erango sokali lakini atachieti compromise na daktari ngora konyali bagoche weekend kiara abantu bagondebiana amasoma ayo namaya hakitiga chache weekend kiara baro lebiro bitu byari daktari ngakitogora bana Brighton mintu mwanya gitinge ni tayari tubwatirane tokonya na stokonyara oyo bwata semi osemi yo mwabo tabwati umwabo ubwata muramu nabo tokubange weekend asante sana mwanju muri nayo kwa request na kera ntokore tina mange asenjira bene ngokora tole ebire gotikatoro gauti nafuatilia vizuri kutoka kiamo kama emonga ni Eric Ondieki ni vizuri wasasi waonyeshe watoto wao chinzi wanastahili kuishi asante sana ni Maria kutoka Ogembo hapo ni sawa kutusaidia watoto wetu. Twende weekend mwanjumire tomo je topic gendo era kwenye kwanera eka turenda abana baito mbaji kongentana mbaji usali nyoma ya basa matukara bose umusimu wewe Christmas eka turende abana baito lakini ara ontomera onde ene more smart sana ombona wasiri bano ngakia smart suti abeto byanga kia kire basiga wasiri kora twango siri kia nande na ndokora utarakora via mono asiri swali inche asamangane yo uweso na Brighton kuranyona turasto uweso sai ikirigento kirekia nese ye komenyete menyari motiga komenya buno mambi ndo kabwata matuka manga komenya iga somo cyubosongo tubwata segari twa roseri bisuti bito biyaga byasibigwa nkabanga bona kaka kuri miaka 5 lakini nabagakorekana karakanya asesemi kurukunga Piccadilly White Dry Cleaners ira opposite Zone Hotel nongo cyana yanda ali agasuti kane karosibwa nganya kogota na shati ya nene logi kunya gusibigwo nabo ngunya kubeka buyaiga ande bino togose mya bantu bino bono kurwaze Piccadilly abo nabo ko remontar smart sana we una waziri otebrisiri abwate yesuti yae na kwamboli abuna yakirego Piccadilly abo kabisa okugenda dry cleaners kwere kibuna kwa suzeri ubuya kabisa kwa rosi umye bono manchumuria ekaro kwa tubwatia ase emaroba yaboniga asokorera kora bono tukore asokoroga out ase maroba yaboniga daktari mbiya mono siringa nali mwamu mintu buna baibuli abana nabaito nabana abaiga nabaguchiko koba bagotoshurikira chinga kitotoka bwatinguru chinga kiechiboni gatubwate chinguru gatoteme gwika abana baitange toteme kuba bakwanira kirengaki na kirekero nekero tubwate libaga nganje rero litukuria rero lya chumumozi botambe bwone igongo swasa abana bane bamenyete erum kurweye mapakeyende naende kubatenga muntu tatoko igongo kora inspection na aligereri na kiaga cyapa cyogete na kimki keroro
ikabana ange kieki ebintu byabo manye ebintu abana babwate nalyo gocha kuba omwibuli oromuya naende nalyo ragere n'abana babo bakine n'ekingencho kiri kimwe buya sana Jonsi nando junagendere weekend asumuruberio Oboseera Bw'Enka Bishop Ekarara ngo sabato nende tugosabe mu Bw'Enka tugosabe ko Bishop Ekara iko Bishop Charity Saboke kurwase kanisa ya Anointed Faith Mission tagite situgara ni weekend abutura moin kirodi abenaintwe asumuruberio to semania magne ka tsabi kurwase Biblia ngitokorenda abana ayiko to debi kurwabo asense me tusaidia tusikigo chibosia senjera yabene bya mono mwanju murgeli on Ndizi TV yatusabe tukoro muruberio bya mono nya sai asinge watu raire twajage to muruberio asobo semyo buyeto kwene kuna twasomanire buna sichinga chito enda abana baito na borokero barasichinga osachirusa tubwaterane mbakegaroka bakwera na sisikuto hakirembya monekero watwa diogirigia ande gwatolenda twanyare tokora yo twakirambya mono genda gutora asetere so kiso twasabire na kwigena amen bya mono mwachu bere tonyorane e weekend asomoroberio Oboseera Bw'Enka buna botamberiane Brighton Makoli